Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. الفاتحة، أن الله يفتح علينا فتوح العارفين، ويفقهنا في الدين، ويعلمنا التأويل، ويهدينا إلى سواء السبيل، ويفيض على قلوبنا ما أفاضه على قلوب عباده الصالحين، وأن الله يرزقنا العلم والعمل، ويحفظنا من الزيغ والزلل، وأن الله بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يغفر ذنوبنا ويذهب غيظ قلوبنا ويجيرنا من مضلات الفتن ما ظهر منها وما بطن، وأن الله يجعلنا من المقبلين والمقبولين ومن الفائزين برضا رب العالمين في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يصلح العباد والبلاد ويرحم العباد والبلاد، وأن الله يلطف بنا وبالمسلمين في جميع أحوالنا في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله يحفظ علينا الإسلام والإيمان ويختم لنا بالحسنى في خير ولطف وعافية. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم خير البرية، على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي، آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. أما بعد، قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. وقال عليه الصلاة والسلام: من صلى بعد المغرب ست ركعات لا يتكلم بينهن بسوء عدلن له عبادة 12 سنة. ومن السنة أحيا ما بين العشاءين، وقد ورد في فضله أخبار وآثار، وحسبك من ذلك أن أحمد ابن أبي الحواري شاور شيخه أبا سليمان رحمهما الله تعالى. وقال عليه الصلاة والسلام, dan bersabda Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikutan kita, uswatun hasanah lawan kita barataan. Apa aja nang digawi oleh Rasulullah, maka sasakawanya kita maumpati. Karena Nabi itu adalah mutabaah lawan, kita mutabaah lawan Rasulullah. Rasulullah adalah uswah, orang nang patut, bahkan wajib diikuti segala perbuatan-perbuatan Rasulullah, kecuali perbuatan Rasulullah itu ada dalilnya kita kada boleh maumpati, maka kita kada boleh maumpati gawian Nabi. Kenapa? Karena itu ngarannya khususiat lawan Rasulullah. Kita kada boleh manggawi. Mun ada dalilnya, kita kada boleh menuruti. Kada boleh kita umpat gawian Nabi. Kayapa misalnya, Rasulullah kawin lebih dari ampat. sampai sambilan. Kada boleh kita umpat. Kenapa? Karena di Quran ada dalil Quran, kita umat Rasulullah hanya boleh ampat. Betul lah? Ampat aja paling banyak. Yakanya di Quran kada ada dalilnya, kita boleh sambilan sama Nabi jua. Bahkan Nabi 10 misalnya, kita 10 boleh aja jua. Cuma ada di Quran dalilnya, kita kada boleh umpat ngitu. Ngitu ngarannya khususiat lawan Rasulillah. Khususiat lawan Nabi ngarannya ngitu. Kada boleh kita umpat. Nang lain daripada itu, misalnya dalil-dalil dah ada nang melarang kita maumpati gawian Nabi, maka kita umpati gawian Nabi. Kenapa? Karena Nabi adalah ikutan nang baik lawan kita umatnya. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla," barang siapa sumbahyang ia, sumbahyang sunat, "ba'dal maghribi," sesudah magrib, sesudah fardu magrib, nya fardu dahulu di, fardu nang ianya dulu kita gawi. Berapa rakaatnya limbah magrib? Sitta rakaatin, anam rakaat. Kada lawas satumat aja. Anam rakaat kita gawi sesudah magrib. La yatakallamu bainahunna bisu'in, yang tiada berkata-kata ia, bainahunna, di antara anam rakaat itu, bisu'in, dengan perkataan nang jahat, perkataan nang kada berhubungan lawan ibadah, kada disala-salainya lawan perkataan nang jahat tadi. Antara anam rakaat ngitu nah. Adalna, maimbangi nang anam rakaat tadi, maimbangi mereka itu, mereka itu nang anam rakaat. Lahu, baginya, bagi si man, si orang tadi. Ibadatasnatai asyarata sanatan, maimbangi baibadah 12 tahun. Mun kita kada kawa sudah baibadah pol 12 tahun, kada kawa, kada mai waktunya kita kalo, karena kebanyakan gawian kita nih. Tapi hanya sumbahyang anam rakaat, kada disala-salai dengan perkataan nang jahat, maimbangi gawian sumbahyang kita itu, maimbangi 12 tahun baibadah. Jadi perbuatannya, gawiannya pinanya nyaman aja, cuman lantaran pina nyaman, rancak kada tagawi kita ya kalo, karena banyak kesibukan. Malam ini kada kawa tagawi nah, ya kalo. Mun kita sumbahyang anam rakaat kena, babayanya aja pengajian isya harinya. Jadi boleh aja misalnya di malam isuk kah pulang ya kalo. Cuma jangan kada digawi. Mun kita ada misalnya ada lapang, gawi, jangan kada digawi. Mun ada misalnya hauran, kita tinggalakan, mudahan diampuni aja ya kalo. Ya sunat. Mengatakan nang semalam, gawian sunat itu jangan kita enteng-entengakan. Jangan lalu kita bapandir sunat aja tu, jangan. Kada boleh. Itu sama lawan maenteng-entengakan gawian Rasulullah ngarannya. Sekalipun nang paling halus mamotong kuku, kan sunat kalo, sunat dari Rasulullah. Caranya Rasulullah ada memadahkan kalo caranya. Mulai jariji mana dulu, diakhiri jariji mana, itu gawian Nabi samunyaan tu, Nabi mencontohakan. Lalu jangan kita anggap enteng gawian-gawian nang halus-halus ngitu nah. Jangan dienteng-entengakan, kenapa? Karena itu gawian Rasulullah. Anam rakaat. Rakaat napa tu nang kita gawi? Nang pertama dulu ujar guru bahari, anam rakaat itu nang pertama jar sidin gawi dua rakaat ba'diyah. Maghrib. Nang pertama, dua rakaat ba'diyah maghrib. Imbah itu disambung dua rakaat sembahyang taubat. Empat sudah. Imbah itu disambung pulang dua rakaat sembahyang hajat. Sembahyang hajat. Lamun misalnya kita handak sembahyang hadiah, bisa diganti sembahyang hajat pun sembahyang hadiah. Sembahyang hadiah itu sembahyang dua rakaat, niatakan kena pahalanya kita kirimakan lawan arwah-arwah nang sudah mati. Usalli sunatan rak'ataini, gitu aja. Sembahyang dua rakaat banar aja. Ayatnya apa ayatnya? Ayatnya ayat kursi. Imbah ayat kursi, hanyar alhakumut takatsur sakali, hanyar qul huwallah 10 kali. Itu kalau rakaat kadua kaitu jua pulang kena. Batuntung sembahyang, ya Allah, sembahyang ulun ni nah ulun kirimakan lawan arwah si anu. Nah, iya sembahyang hadiah ngarannya ngitu. Sembahyang dua rakaat ulun ni ulun kirimakan lawan arwah si anu, arwah julak, arwah kai, arwah siapa, arwah siapa. Kita ahlus sunnah wal jamaah berkeyakinan apapun nang kita gawi, nang kita kerjakan dengan bentuk ibadah apapun, baik sholat ataupun sadakah, kita niatakan pahalanya lawan orang nang sudah mati, nyata sampai. Jangan ragu-ragu, nyata sampai. Karena doa orang nang hidup untuk orang nang mati nyata sampai. Wa minas sunnati, termasuk daripada sunnah Nabi. Apa jar sunnah Nabi? Ahya ma bainal isya'aini, mahidupi waktu antara maghrib lawan isya. Mahadang-hadang sumbahyang isya, dihidupi waktu itu dengan amal-amal ibadah, terutama sumbahyang. Ya, nang anam rakaat tadi. Mahidupkan waktu antara maghrib lawan isya, diisi dengan bamaulitan misalnya, atau babacaan burdah, bacaan dalail, atau bacaan-bacaan nang lain, baca Quran, bagus lagi. Pokoknya mahidupi waktu antara maghrib lawan isya itu sangat disuruhakan lawan Nabi. Wa qad warada fi fadlihi akhbarun wa asarun, dan sungguh datang, fi fadlihi, pada kelebihan mahidupkan waktu antara maghrib lawan isya. Datang hadisnya, akhbarun, beberapa khobar, wa asarun, beberapa asar. Di antara ahli-ahli hadis itu manyamaakan aja antara asar, akhbar, hadis. Ada di antara ulama hadis nang manyamaakan aja. Kada membedaakan antara asar, akhbar lawan hadis, lawan sunnah. Ada di antara ulamanya. Wa hasbaka min dzalika, dan cukuplah bagi engkau, min dzalika, dari yang demikian itu, min dzalika, dari yang demikian itu. Anna Ahmada ibna Abil Hawari, bahwasanya Ahmad bin Abil Hawari, sidin ada baisi paguruan, ngaran paguruan sidin Syekh Aba Sulaiman. Jadi sidin minta pandapat lawan paguruan. Jar sidin, nang mana nang baik ulun gawi, apakah ulun sumbahyang anam rakaat limbah maghrib atau mahadang isya, atau puasa siangnya, atau puasa sunat siang? Minta pilihakan lawan paguruan. Nah, urang bahari kaitu kalo, masalah ibadah batakun lawan paguruan, nang mana nang baik ulun kerjakan, apakah ulun mahidupkan waktu antara maghrib lawan isya, atau apakah ulun puasa siang hari, puasa sunnah. Lalu ujar guru sidin, nang bagus kada-duanya. Jelas lah, nyata nang bagus kada-duanya. Mun nang bagus sih, apa batakun nang bagusnya nang mana? Jadi ujar paguruan sidin, nang bagusnya gawi kada-duanya. Siang puasa, antara magrib isya, hidupakan waktu itu dengan ibadah. Lalu ujar Abal Hawari, ulun lamun kaduanya kada kawa, kada sanggup. Itu kisahnya tah. Sabuting ai kisahnya. Itu kalau ya pilih sabuting ai. Anna Ahmada, bahwasanya Ahmad ibna Abil Hawari, Ahmada ibna, anu lah, saturing. Ini aja nah. Bahwasanya Ahmad ibna Abil Hawari syawara, bamusyawarah ia, bahasa kita minta pandapat lawan paguruan. Siapa paguruan sidin? Syaikhahu, akan syekh sidin nang bangaran Aba Sulaiman. Aba Sulaiman rahimahumallahu ta'ala. Berarti antara guru lawan murid ni sama-sama wali sudah nih. Kenapa? Karena ujungnya rahima, rahimahumallah. Kadaduanya wali, nang guru wali, nang murid wali jua. Bamusawarah lawan Aba Sulaiman, fi ayyasuman nahara, pada bahwa puasa ia di siang hari, minta pendapat lawan guru, nang mana nang bagus lawan ulun, antara puasa siang hari atau mahidupan waktu antara magrib lawan isya. Au yuhyiya, au yuhyiya, atau mahidupakan ia, atau kepada ayyasuma, ayyasuma, au yuhyiya, atau mahidupakan ia ma akan waktu bainal isya'aini, di antara magrib lawan isya. Batakunan paguruan, ngapa nang bagus di antara dua tu lawan ulun? Faqala, maka ujar guru sidin, ujar Aba Sulaiman, ijma' bainahuma, kumpulkan oleh kamu akan kaduanya. Artinya gawi kaduanya. Siang puasa, malam hidupakan antara magrib lawan isya dengan berbagai macam ibadah. Ya Allah, ini termasuk mahidupakan malam antara magrib lawan isya jua ngarannya. Diisi dengan belajaran, pemutolaahan, ya Allah, memutolaahi kitab urang bahari dengan harapan mudahan dapat berkat urang bahari, ya Allah. Kita memutolaahi, membacai, mendengari kitab-kitab urang bahari, belajaran ngarannya. Itu termasuk mahidupi waktu antara magrib lawan isya jua. Ngapa faedahnya? Dibangunakan oleh Allah gedung di dalam surga di antaranya. Ya udah, lamun gedung kita tuh ada dalam surga sudah, maulah kita kada masuk surga. Ya, rumah kita ada di surga sudah. Kada mungkin kalau rumah kita di surga kita sewakan. Kada mungkin. Siapa nang masukinya? Ya kita jua ai. Karena sudah ada rumah di dalam surga. Itu di antara faedah urang nang katuju mahidupi waktu antara magrib lawan isya. Batimbang-timbang kita beranai aja kalau timbang-timbang melihat apa, melihat sinetron aja misalnya, apa ada faedahnya? Antara magrib lawan isya lah, baik bebacaan, baik duduk mendengarakan majelis misalnya, termasuk mahidupakan jua ngarannya, mahidupan waktu antara magrib lawan isya. Faqala, maka berkata oleh Abal Hawari, Nang murid bakata nih, ujar murid, ujar Abal Hawari, "La astati'u, ulun guru ai kada sanggup lamun kaduanya, siang puasa, malam mahidupkan antara magrib lawan isya, kada sanggup ulun lamun kaduanya. Ulun minta pilihakan sebuting aja di antara dua ngitu nah." Kenapa jadi kada sanggup sidin mun kaduanya? Ujar sidin, "Li'anni mata sumtu ishtaghaltu bil iftari fi hadzal waqti." Lamun ulun siang puasa, kena limbah magrib ulun sibuk babuka aja gawian. Sibuk buka makan aja. Waktu nang antara magrib wan isya nih, kada karasaan kena isya harinya. Kenapa? Karena sibuk mamikirakan makanan aja. Banyak banar dimakan. Kita aja riin puasa ya Allah, 41 macam nang dimakan. Maka dimakan samunyaan. Maginnya hari panambayan puasa, macam-macam kalo. Maka habis samunyaan tu. Imbah tuntung bariga, ngantuk. Urang sumbahyang tarawih malam pertama, kada kawa umpat. Kenapa? Kauyuhan. Malam kedua lah, malam kedua. Kauyuhan. Kenapa kauyuhan? Kabanyakan makan. Jadi ujar sidin, lamun ulun puasa di siang hari, mata li'anni, karena bahwasanya ulun mata sumtu, apabila ulun puasa siang hari nih, ishtaghaltu bil iftari fi hadzal waqti, ulun sibuk, ishtaghaltu, sibuk ulun, tuan guru baulun kalo. Kada mungkin kalo ulun guru baunda. Ishtaghaltu, unda sibuk. Kada mungkin paguruan baunda. Atau aku sibuk, kada mungkin jua. Jadi ulun sibuk bil iftari, babuka. Nang digawi banyak, makanannya banyak. Fi hadzal waqti, pada itu waktu, waktu mahidupkan antara magrib lawan isya. Artinya kada karasaan, kalubuk, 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 isya harinya. Kada sampat ulun mangarjakan nang mahidupkan waktu antara magrib dan isya itu, kada sampat. Kenapa? Ulun hauran, banyakan banar gawian. Jar sidin, lamun kaitu caranya, jar sidin, mun ikam handak minta pilihakan sabuting di antara dua macam itu, maka aku pilihakan lawan ikam mahidupkan antara magrib lawan isya. Jar sidin, itu nang dipilihakan sidin. Berarti menurut Aba Sulaiman Wali nih, itu mahidupkan waktu antara magrib lawan isya lebih afdol pahalanya daripada puasa siang hari. Kenapa? Sidin milihakan nang paling afdol lawan murid sidin, ya Allah. Cuma nang bagusnya kumpulakan pang kaduanya. Nang bagusnya. Faqala lahu, maka berkata Aba Sulaiman lawan murid sidin Abal Hawari, Abil Hawari, "Idza lam tastati' an tajma'ahuma fada' siyaman nahari." Dipilihakan sidin nang malam aja. Ujar sidin, "Idza lam tastati', apabila engkau kada sanggup, apabila engkau kada kuasa, an tajma'ahuma, bahwa engkau kumpulkan akan keduanya, nang siang puasa, imbah itu antara magrib dan isya digawi jua, kada sanggup lamun keduanya." Fada', jar sidin, maka tinggalkan oleh kamu siyaman nahar, akan puasa di siang hari. Berarti sidin milihakan untuk murid sidin nang paling afdal tu. Napa nang paling afdal? Mahidupkan waktu antara maghrib lawan isya. Mahidupi waktu antara maghrib lawan isya dengan berbagai macam ibadah. Di sini diterangkan nang khusus di sini sembahyang enam rakaat, ya Allah. Cuma asal ibadahnya ngapakah? Termasuk majelis taklim tadi, pemaulitan atau membaca ngapakah? Maca burdah kah? Maca dalail kah? Maca abdaubis kah? Maca abdaubis misalnya. Termasuk jua ibadah jua semunyaan gitu. Wa ahyi ma bainal isya'aini, dan hidupkan oleh kamu ma akan waktu di antara maghrib lawan isya. Isya'aini dua isya, artinya maghrib lawan isya. Hidupkan oleh kamu akan waktu di antara maghrib lawan isya. Biar kada puasa siangnya, tapi kawa mengerjakan ibadah-ibadah limbah salat maghrib. Ya, nang nyamannya aja ngapa tadi, dua rakaat ba'diyah, sumbahyang taubat, mbah itu dilanjutkan sumbahyang hajat atau sumbahyang hadiah. Handak menambahi nang lain, tasarah aja jua pulang. Menurut kerajinan kita, cuma anam jangan ditinggal lamun kita ada kesempatan. Ai. Wa qalat Aisyah radhiyallahu anha, dan berkata Siti Aisyah radhiyallahu anha, "Ma dakhala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baiti ba'dal isya'il ula illa shalla arba'an aw sittan." Ujar Siti Aisyah, "Ma dakhala," tidak pernah masuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ke rumah aku, ujar Siti Aisyah. Malam nih. Ba'dal isya'il ula, sesudah maghrib. Artinya isya ula itu isya nang pertama, artinya limbah maghrib. Nabi kada pernah masuk ke rumahku limbah maghrib. Illa shalla, kecuali Nabi sumbahyang di rumahku. Itu menunjukakan sembahyang sunat itu lebih afdal kita kerjakan di rumah. Cuma di masjid bagus sih jua, kada apa-apa. Cuma lebih afdalnya kan Nabi biasanya limbah tuntung sumbahyang fardu maghrib, sidin naik ke rumah Siti Aisyah mengerjakan sumbahyang berapa jar? Empat rakaat atau anam rakaat. Kebanyakannya sidin anam rakaat mengerjakan limbah sidin bamagrib. Sunat-sunat itu taafdal di rumah kita kerjakan. Tapi lamun di rumah misalnya kada tagawi jua, ya di masjid ja kita gawi, di langgar ja kita gawi. Mun di rumah kada kawa jua manggawi. Asa manang sumbahyang tarawih ya kalo. Nabi kebanyakan sumbahyang tarawih berapa? Lapan rakaat. Di mana? Di masjid. Kemudian ditarusakan sidin di rumah. Itu dalil bubuhannya nang sumbahyang tarawih lapan rakaat. Padahal Nabi manambahi di rumah sampai 20, sisanya di rumah sidin manggawi. Kenapa Rasulullah jadi di rumah saparuh manggawi? Karena sidin takutan kalau pina sidin kena di masjid manggawinya, lalu umat gemar mengerjakannya. Lantaran umat bacangkal mengerjakan tarawih, Rasulullah di masjid mengerjakan. Kalau pina jar Rasulullah diwajibakan kena sembahyang tarawih. Sidin takutan kalau diwajibakan, maka nang saparuhnya apa? Sidin gawi di rumah. Itu tuh anunya, sisanya digawi di rumah. Wa qala alaihi salam, dan bersabda oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Arba'un kamitslihinna min lailatil qadri." Ada jar Nabi sumbahyang sunat ampat rakaat kita gawi, artinya limbah tuntung sumbahyang maghrib ampat rakaat. Jar Nabi ni ampat rakaat ngini. Itu jar Nabi bilang saimbang aja, saimbang aja apabila digawi malam Lailatul Qadar. Kita gawi malam Lailatul Qadar, kita sumbahyang saban malam misalnya, Antara magrib lawan isya ampat rakaat. Itu pahalanya ujar Nabi kurang labih haja lawan sumbahyang pada malam Lailatul Qadar nang pahalanya lebih dari 1000 bulan. Ya lah, keutamaan malam Lailatul Qadar lebih daripada 1000 bulan. Khairun, lebih baik daripada 1000 bulan. Arbaun, salat sunat ampat rakaat. Arbaun, sumbahyang sunat ampat rakaat. Kamislihinna, seperti perumpamaan, seperti atau maimbangi, bisa jua. Maimbangi mereka itu, mereka itu nang ampat rakaat tadi, min lailatil qadri, daripada ampat rakaat sumbahyang malam Lailatul Qadar. Sama-sama ampat rakaat, cuma nang ampat rakaat nang sebutingnya pas malam Lailatul Qadar misalnya, itu maimbangi aja lawan kita sumbahyang ampat rakaat limbah magrib. Maimbangi aja pahalanya. Ganal banar artinya tuh. Artinya pahalanya ganal aja, bilang seimbang aja lawan kita sumbahyang di malam Lailatul Qadar. Cuma kita jarang tagawi lah. Jarang manyunat. Padahal fungsi sumbahyang-sumbahyang sunat itu adalah manambali sumbahyang-sumbahyang nang fardu. Itu fungsinya. Kita jarang manyunat. Padahal orang nang katuju manyunat itu, itu cinta Allah, dapat cinta dari Allah kena inya. Ya kalo? Cuma kita jarang manyunat. Tuntungakan dulu sumbahyang, hanyar manyunat, itu kalo. Kita gawi gawian sunat itu nang paling afdal. Ba'diyah misalnya, atau qabliyah, kita gawi nang paling afdal. Ba'diyah duhur berapa? Qabliyah duhur ampat. Ba'diyah duhur itu nang paling afdal. Jangan dua. Kecuali misalnya waktu sudah tadasak, boleh aja pang dua. Jadi kita gawi nang paling afdal. Qabliyah asar boleh dua, boleh ampat, ya lah. Cuma nang paling afdal ampat, kita gawi nang paling afdal. Itu tuh petunjuk siapa? Petunjuk Habib Abdullah Al-Haddad, pengarang kitab nih. Ujar sidin, nang sunat-sunat itu usahakan gawi nang paling afdal. Kaya sunat duha, ya kalo? Usahakan gawi nang paling afdal berapa? Delapan. Wa alaika bi sholatil laili. Habis sudah mahidupi waktu antara magrib lawan isya. Kemudian wa alaika, lazimi oleh kamu, ilzam alaika, lazimi oleh kamu, bi sholatil laili, dengan sumbahyang di waktu malam. Ya, jam 4-an lah kita bangun, sadang aja. Kita jam 2, kalau pina subuhnya jam 8 tabangun pulang. Tapi lamun tabiasa, kada jadi masalah jua. Pokoknya jam berapa kita kawa, kita nyaman, nang kita bangun nih. Asal qiyamul lail ada. Kada tentu jua pang satu orang-orang, kada tentu jua saya orang ini lawan orang ini, kada tentu jua. Pokoknya nang nyaman gitu nah. Nang tanyaman kita baibadat waktu malam itu jam berapa nang nyaman. Itu kita bangun. Jam 10 baluman lagi. Ya, jam 4 sadang lo, jadi sejam ya lo. Sejam kita baibadah subuh harinya. Qiyamul lail ngarannya itu. Karena qiyamul lail itu tradisi, adat, tradisi orang-orang wali, wali-wali Allah, ya Allah, orang-orang salihin. Tradisinya bangun malam. Jadi kita kada wali, kita kada orang salih, barang menuruti gawian bubuhannya barang, ya Allah. Ada jua tampiasannya. Ada ja sawab jua berkatnya lawan wali ngarannya. Mun kita wali kada sudah. Urang saleh kada jua, ya lah. Ya barang nuruti gawian bubuhan urang saleh bangun malam barang. Ya barang jeda dua rakaat kah sembahyang guring pulang lah. Cuma bangun subuh kena, jangan jam 8 bangun. Itu ngarannya mementingkan nang sunat. Ya kalau subuh balayur. Setengah malam nang digawi ngapa? Nang sunat-sunat aja. Bamulitan, bamulitan ceramah pulang. Baceramah, banyak nang ceramah nih berapa ikung. Sekali tuntung jam berapa? Jam 1 sekali tuntung. Makanan. Jadi bulik ke rumah jam berapa? Jam 2. Tinggian malam bangunnya, anunya guringnya. Baguring sekali bangun jam berapa? Jam 9. Jam 8 sekali bangun. Artinya sembahyang subuh terlewatkan. Nah, itu gawian nang malam-malam tadi itu bilang tidak ada faedahnya jua modelnya. Ya Allah. Kenapa? Nang wajib tertinggal. Rami banar jar acaranya malam tadi di masjid. Sampai jam 12. Gurunya rami banar baca. Malam tadi di masjid misalnya baacaraan. Banyak banar urangnya jar, hibak masjid. Tapi subuhnya baampat balima aja. Subuhnya baampat balima aja. Apa ada di sini, Bang? Pembacaan hibak masjid sampai jam 12 pulang, rami banar pulang jar, makanannya nyaman banar. Tapi subuhnya baampat balima urangnya, itu gin babayanya aja jua urangnya. Itu gin baampat balima itu waktu sembahyang subuh jua, bawirid tinggal sangurangan jua lagi imamnya. Iya kah? Sembahyang subuhnya banyak aja, Bang, baampat balima. Bawirid tertinggal imamnya aja sangurangan. Jadi ujar imam, handak badoa bajamak, ya sangurangan aja. Handak sangurangan, ya kalau pina ada di belakang, ya kalau pina ada. Serba salah si imam. Itu ngarannya tamanangakan nang sunat ngarannya. Apa artinya? Artinya acara nang samalaman itu kada ada faedahnya ngarannya, kada bahasil. Ya lah. Nya acara nang paacaraan kita nang berhasil itu ketika kita baadakan baacaraan di masjid misalnya maundang Habib dari mana misalnya, berhasil acara tuh, lihati subuhnya banyak kada. Lamun subuhnya kaka itu jua, itu kada berhasil ngarannya acara malam itu. Timbul apa? Baujung kanyang aja kita. Makan swipi, timbul kanyang aja. Tapi kada berhasil. Kenapa kada berhasil? Subuhnya balayur. Apalagi lantaran ketinggian malam baacaraan, dada urangnya subuh misalnya, buang urangnya. Nah, itu tuh gagal total gitu ngarannya. Maka kita baacaraan sangkira maramiakan masjid, kalau kita baacaraan di masjid sangkira rami jua di masjid itu, tujuan kita baacaraan. Kayapa rami di masjid? Banyak jamaahnya ketika sembahyang fardu itu rami ngarannya. Nah, jadi jangan sing bangga-bangga berhasil melaksanakan acara malam, baacaraan. Jangan sing bangga-bangga gini, bangga-bangga gini. Lihati subuhnya dulu, banyak kada urangnya. Mun subuhnya ada urangnya jua, itu berarti gagal baacaraan gitu. Wa alaika bisalatil laili. Faqad qala alaihi salatu wassalam. Maka sungguh bersabda oleh Nabi alaihi salatu wassalam, "Afdalus salati ba'dal maktubati salatul laili." Nang paling afdol sumbahyang sunat sesudah sumbahyang fardu adalah sumbahyang malam. Rasanya gin lain kalo sumbahyang malam ngitu. Lamun kada tabiasa ngantuk-ngantuk pang dahulu. Ngantuk, uyuh. Bangunnya aja uyuh ya Allah, mamalawan ngantuk. Uyuh banar tuh. Tapi uyuhnya kita ngitu nah dihitung sudah tuh. Dihitung pahala sudah. Bakarasan ya Allah. Di pondok disimbur kalau kamu. Disimbur banyu mata sangkira, disimbur mata sangkira tabangun. Mun kita di rumah pang, ya kita emang ngerasi seorang. Mun sudah tabiasa, nyaman aja bangunnya kita. Makanya ada ujar guru bahari di sekolahan, mun sakira membiasakan, sakira nyaman bangun malam jar. Sakira kau jam 4, jam 3 bangun, banyak-banyak nginum jar sidin. Handak guring. Banyak-banyak nginum. Jadi kena jam 3-an tabangun handak bakamih ya lah. Handak bakamih ai. Mun sudah bakamih, hanyar bawa bawudu, jangan guring pulang. Ujar guru bahari ingat banar. Banyak aja sidin nginum. Wa qala alaihi salatu wassalam, dan bersabda Nabi alaihi salatu wassalam, fadlu salatil laili ala salatin nahar ka fadli sadaqati sirri alal alaniyati. Bermula labihnya sumbahyang malam, labihnya pahala sumbahyang malam atas sumbahyang sunat di siang hari. Duha, isyraq. Sama seperti labihnya sadakah sir. Sama seperti labihnya sadakah sir atas sadakah nang terang-terangan. Sadakah nang rahasia, sadakah tangan kanan menjulung, tangan kiri kada tahu. Sadakah sir ngarannya itu. Timbul tuntungnya aja masjid. Siapa nang barii ujar. Sadakah sir. Sadakah sir itu urang nang apabila ada di kampung, urang masih banyak melaksanakan sadakah sir, itu kampung itu terhindar daripada murkanya Allah. Karena sadakah sir itu memadamakan murkanya Allah. Masih banyak urang nang melaksanakan sadakah sir. Kampung itu aman. Kenapa? Karena terhindar daripada murkanya Allah Ta'ala. Jadi banyaki sadakah sir, sadakah terang-terangan, sadakah jua nang urang tahu. Cuma sadakah sir nang kada tahu urang, tangan kanan, tangan kiri aja kada tahu ya Allah. Di celengan sakali dibuka kakalung amas. Siapa urangnya nang basadakah kada tahu. Sadakah sir. Dari hamba Allah ujar 10 juta. Nah, urang manyumbang. Nah, kada sadakah sir kita. Dari si anu, si Jahit berapa? 1.000 rupiah. Basambat ngaran pulang. Berapa nilainya? 1.000 rupiah. Ribuan buruk pulang. Ya Allah, tasambatakan minta andakan di atas sakali. Si Jahit misalnya 1.000 rupiah. Nang buruk bataimanan pulang duitnya. Minta umumakan. Itu kada sadakah sir gitu. Waqad warada, dan sungguh datang hadisnya, anna sadaqata sirri, bahwasanya sadakah sir, sadakah kita nang urang nang kada tahu nih, sadakah sir, tudha'afu, digandaakan, dilipatgandaakan pahalanya, ala sadaqatil alaniyati, atas sadakah nang terang-terangan. Berapa gandaannya? Bisab'ina dhi'fan, dengan 70 gandaan, 70 kali lipat daripada urang basadakah nang terang-terangan. Padahal sama misalnya sing 1.000 jua, Sama sing 1000 jua basadakah, cuma nang saikung sadakah sir, nang saikung sadakah alaniah. Itu lebih banyak ulihan pahala urang nang basadakah sir. Wa qala, kaitu anunya tah, kaitu bandingannya, urang sumbahyang malam wan sumbahyang siang, labihnya 70 lipat urang sumbahyang malam sunat daripada sumbahyang sunat di siang hari. Wa qala alaihi salam, dan bersabda oleh Nabi alaihi salam, "Alaikum bi qiyamil laili," lazimi atasmu, lazimi atas engkau, bi qiyamil laili, dengan mengerjakan, dengan bangun malam, menghidupkan malam. Fa innahu, maka bahwasanya bangun malam itu, ujar Rasulullah, da'bus solihina, kebiasaan orang-orang soleh, adat orang-orang soleh itu bangun malam. Qablakum, yang sebuluman kamu. Wa muqarribatun, dan menghampirkan kamu. Wa muqarribatul lakum, dan menghampirkan bagi kamu, ila rabbikum, kepada Tuhan kamu. Kita baparak lawan Allah. Kada terasa kita baparak lawan Allah. Wa mukaffiratun lisayyi'at, dan menebus segala kesalahan. Kada karasaan kesalahan-kesalahan, dosa-dosa nang kita perbuat nang bahari-bahari dihapus oleh Allah dengan sebab kita bangun malam. Wa mubhatun lah. Wa munhatun anil ismi, dan menegah daripada perbuatan-perbuatan dosa. Dengan berkat kita bangun malam, tajaga dari perbuatan, terpelihara daripada perbuatan-perbuatan maksiat. Bisa. Wa muttaridatun lidda, dan menolak bagi penyakit. Wa muttaridatun lidda'i, menolak bagi datangnya penyakit. Bangun malam. Anil jasadi, dari badan, dari awak, hilangan penyakit. Nabi nang mamadahakan nih. Ini bawa bangun malam aja sudah. Insya Allah hilangan penyakit. Ternyata kada pati penyakit, kada penyakit, kada sakit hatinya, ya Allah. Hatinya tenang aja. Padahal di awak hibak lawan penyakit, tapi hatinya tenang aja, kada apa-apa. Kada jadi masalah. Wa'lam anna man shalla ba'dal isya, wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mungkin situ aja lah. Mudah-mudahan jadi ilmu nang bermanfaat lawan kita barataan. Mudah-mudahan dengan kita bakarubutan bamajelis, Allah mengampuni dosa dan kesalahan kita, dosa uma abah kita, dan dosa keluarga kita. Mudah-mudahan diampuni oleh Allah dengan berkat kita bamajelis di majelisnya, majelis ilmu nang bermanfaat ngarannya. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah alaina futuhal arifin wa yufaqihuna fid din wa yu'allimuna ta'wil wa yahdina ila sawa'is sabil wa yufidu ala qulubina ma afadahu ala qulubi ibadihi salihin wa yarzuquna al-ilma wal amal wa yarzuquna al-ilma wal amal wa yarzuquna al-ilma wal amal bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.